Scéal a hageistar ná Deirdre, ná scéala Deirdre más fagnin, nó lingus fachisnig, Christian rá Jóíocht fachisnig, ceann de frí prúa nó de frí tragóidí mór na scéalaíochta. Agus scéal go bhfuil daganna chu difriúlacha ambracha agus cíóirí le go má óstúil míle bliananis. Agus dátain scéal os é gur luas na scéalta tragóidecha eile, siad na teidletá ortha son más cuiine ná, íochluide tuirin, íochluide go má. An tú géisteach. Rud a Cróinín dóid go bhfuil an foréigen agus an bás sna scéaltasa mar a léiríonn an teidle eile fós atá ar scéal Deirdre, sin íochluide isnig. Is fuidir na hiiscin can a héamh go raibh tóir gaile ar a scéal. Ar feag na géalta blian, tuisce bheith lán is na tréthe, is na pléimí, is mó go mbíonn tóir ag léthóirí ar go Scolaí. Grá, áileacht, Jóíocht, iad, díaltas, is ceoltacht, foréigen, dríocht, is fáisteanna, léchas agus cócht na bhar. Is mí úsáid na cóchta son go mbíonn na ná híos leis go minic an dáil. Agus an íos san beidir an rud a bhíon an ná do chuine, sin an chiúint ná chuinn cos fóthaí. Scréach duineh na héalathe ón rion a chuinn an scéal sa túid. Scréach is cánaíon a bhfuil na léachre fíochfare a láthir ag fiasta i dtí éilimí, ní i dtí bhallaí, ach i dtí éilimí. Sa clí is gur míon dotha an leanamh bharúir a buinte ach a gluisiid fáistena an drí. A déir gur Deirdre a bheith mar anam ar an leanamh agus go leanigh olcte. Agus nína bháin sin a chuinn se lena harangracht á rá go géasfar olctaigh is go ditigh léachre i ngachéan dóigh mar gealaithe. Marí tarí an réiteach barbartha a bhlan na léachre. Cuireann an rí chuna chúir stop le plean barbartha san na léachre, tuis go dtugtar dá go sáróid Deirdre an ná ile na héireann le na háileacht agus tuis go gastíonn si bhfuil chénig mar bhain chéile na bharasan, ach í a bheith fásta in fósta. Agus fé mar is an dúin ar fad stáilim, chuirtar a luintear Deirdre in áid rúmda ar bhúlt in áid sin. I dáir géirigh agus sneachtar a dalamh, maríon a hiide le agus nuair a chuirtar a chuid fola ar an sneachta, tagann fíochtmh á hól, sa clí is grothítar ceannas na hiamhána nó na mafa is clúití is áile agus is cóchtaí dá bhfuil going sa teannaí tríocht tí chéile. Mar nuair a chéan Deirdre gilann sneachta, dí an éig agus deirige na fola. Saolaítar de gur bhaileithí leanán a bheithice go meach an dá bán chéanna ar a chruicin, an dá chiarómh ar a olt agus dá na fola ar a há brua. Is gan dáhat nuair a tuigtar de bhfuil le héad arán ní sem a pisnig, níach si bheitsáasta le héad ar eile. Agus is ar ní bhá úntaach stáilim atá an scéal a leanann bunathe. Agus is fiúhhain a bhearú gur íomhá fuilteach foréigenach táil. An taine bhí marithe agus a chuid fola a bhuirte ar an sneachta. Is an fíochtdómh nó an bhaimh bandíanna cogíochta de réir an tradiisiúin, í sin tagathe chun an áil i bhre léige. Agus gan áras, nuair a nastar anam an léach níise leis an íomhása, níach é ní bheith nándá ach troch in nuint. Or is léir go bhfuil sé go daon fé mar a déir an seanará go bhfuil sé sa leabhar ag an bhíochtdómh dá éis. Ach gan áras páilíonn mórán eile idir sin agus ceann scíbe. Is má go bhfuil fé mar a bhíonn go minic i leabhartha chur an Darach amach, is má go bhfuil mapa going chun i bhachtaí na garachtar a leanúint. Or tríalann Deirdre níise agus a bhráthairecha agus iad a tethe ó dhialtas chun a chúir, tehann siad go halabin agus iad a tethe ó dhialtas chun a chúir. Ach is sin scéal céan an súda chomá ach an blisin bhí na halabin féiscíomh Deirdre agus bí mar tethe ríist. Sa deire ranítar léach mór na noltach fargus mac roig an mic isnig a chuirta bhaile agus a bhríochar hénig mar tháiníochtacha. Plean eile ar fad atá ag chuna chóir do bhic isnig agus na Deirdre
agus hachta bhaile go héireann dóibh chuirtar an plansa a bhaim go fuilteach tagóideach rud a hágan fargus agus a bhaintear dómh lingus nó deoraíoch a gunachta mar is ó do léthóirí na tána. A beidir nach gá a hiile sunraí a dhéann scéal féin a thuirtanis, bhfuil is nóir rá go bhfuil léthóireacht ard fleisiúirthe in nándíobh sa leabharsa. Bíoch an seanna scéal ar ólas go maithbh nó ná bíoch. Tá chuir go bhfuil sé ólas go bhfuil. Má sibir is teangan atá bhuaibh, ní bheith dí máharmh, agus ag an am gíanna mar jaall an stíl úntach a cleachtan Darach, is ní maiile mé bhil a róhúr, chaime. Mar jaall an stíl úntach a cleachtan Darach trí tíos, is bhíarist an scéal a léamh, agus díoch go mó daine a léigh an scéal in éon íireach do bháin, agus a léigh ríist ní áilsine. Is é bháin bhfuil an teocht go hálainn, ach má cheann sibh an áir, cíhe sibh na pictúirithe úntacha, cóchtacha, ó cína chuir fadastáilm, atá chuir fáil ag an alíontóir Ucránach, Anastasia Mendakova, pictúirithe a chuirinn go mór leis an saothar sa mar fiasa a líana, agus a bhainn gceite as an léthóir ar óireamh sa clí is go leagann siad béim a roiintas na taimí atá luite bing. Bhí seo. Agus ní gáidí má hain sibh an dáir, ní gáidí a bheith ar a pictúir den díochtmh ag óil na fulla san é sin i gceisint. Mar le cló, pápéir agus deara, agus creúinte dul do rathár Darach a bhiltas ó stáilm, go dheachar an leabharsa a thárú. Agus sé a bhúrthóirim ná go megatho, hála na tána, go megatho ar chur a bhór ríist sa a fada, mar is dainethe go méid an éidirh ar an leabharsa ar feig a bhad. Mar sin, go bhhainnim clótháid agus an bháin le Darach, agus le leabhar Beag, as an leabharsa a chur ar fáil a phobal na Gaeilge, agus as an overdanúnach atá dhéanamh agé, chun go bheith teachtaing ar fad ar an éireacht heibhir litríochta a bhág á síinte na hóchtaging. Is náidir a bharach chalé an chiad ceanile a cheol fan chuid ach sin ceist is féidir ragart níos dhéalaí. Ach tá dóhaint ráid gom is lá go bhfuil an umad. Is mar sin gan na hidden muile go bhailm a hógart go bhfuil Deirdre, de Darach ó Scolaí, seolta go hifigúil ag éag se chosearge 53 an so i dtí bhalaí.